Есымша еиԥш апроект ашәа еицаҳҳәап уажәгьы еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Араҟа амузыка бзиеи аԥсуа шәақәеи аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи рыбзиабаҩцәа рнаҩсгьы иубар улшон ирацәаҩны згәы хыҭ-хыҭуаз аҭаацәагьы. Избан акәзар, апроект раԥхьатәи аҩ-сезонк иреиԥшымкәа аԥҟарақәа ԥсахын, ари ақәгылараҿы рҟазара аадырԥшуан зегьы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, урҭ ашәа рыцырҳәон апроект раԥхьаӡа акәны иалахәыз ахәыҷқәагьы. Апроект автор Хьыбла Мықәԥҳа илҳәеит уи хықәкы хадас ишамоу аԥсуа бызшәеи аԥсуа шәақәеи рӡыргара, аҿар рхатә бызшәа агәыбылра адыркра. Уи анаҩсгьы апроект автор иаҳзаалыртит ахԥатәи асезон амаӡақәа. Ахԥатәи асезон ацаҳҵап ҳәа ҳагәгьы иҭаӡамызт, аха убас иҟалеит. Ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп еиуеиԥшым аконцертқәа реиҿкаара. Ари ахԥатәи асезон конкурс аҳасабала имҩаԥыслаӡом. Актәи аҩбатәи апроект аҿы ашәаҳәаҩцәеи алахәылацәеи аӡә ракәызҭгьы, уажәы аконцерт цыԥхьаӡа алахәылацәа рҽырыԥсахлоит. Актәи аконцерт аҿы ахәыҷқәеи адуцәеи ашәа еицырҳәон. Аҩбатәи аконцерт зынӡа даҽакхоит, ашәаҳәаҩцәагьы даҽа шьоук ракәхоит. Аконцерттә программа даараӡа илахҿыхын, зегь бзиа еицырбо аестрадатә шәаҳәаҩцәеи еиуеиԥшым амузыкатә студиақәа рааӡамҭацәеи аԥсуа шәақәа еицынарыгӡон. Еизаз зегьы уи агәахәара ду рнаҭеит. Ашәа еицаҳҳәап адгылара анаҭеит амобилтә еилазаара А-Мобаил. А-Мобаил аусура ахықәкы хадақәа иреиуоуп ас еиԥш иҟоу абызшәа аҿиара иазку апроектқәа ацхыраара рыҭара. Ари ҳара ҳзы А-Мобаил аҵеира ауаажәлар рзыҳәан ҳгәаанагара ҵак ду амоуп, избанзар ус ирацәаӡам ԥсышәа мацарала имҩаԥысуа апроектқәа. Ҷыдала иазгәаҳҭозар, ари апроект аҿы ахԥатәи асезон аҿы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи ахәыҷқәеи ашәа еицырҳәоит. Уи ахәыҷқәа иднарҵоит аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа ашәа, ԥсышәала иҟоу ашәақәа бзиа ирбоит. Убри зегьы ҳгәаанагарала аҵак ду амоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы даара гәахәара дула имҩаԥысит ари апроект. Еиуеиԥшым аконцертқәа еиҿкаан, ажәлар бзиа еицырбеит. Ус ҳгәы иаанагаӡомызт сынтәа иҵегьы иҿыцны ҽак лхәыцуеит ҳәа Хьыбла, аха иҳадылгалаз мап ҳзацәымкӡеит. Аиашазы, ҳгәыӷуеит ахәыҷқәеи еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи аконцерт бзиақәа шеиҿыркаауа, ҳажәлар иргәаԥхартә ҳәа. Апроект ашәа еицаҳҳәап иалахәу Аԥсны зегьы еицырдыруа артистцәа рзы ари раԥхьатәи ԥышәам. Егьырҭ асезонқәа раангьы урҭ аус рыдырулон ашәаҳәара иазҟазам алахәцәа. Апроект иалахәу Саида Габниаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа аус рыдулара еиҳа иуадаҩуп, аҭакԥхықәра ацуп. Ахәыҷқәа урыцны асценахь ацәырҵра, уи зынӡа даҽа цәанырроуп. Егьи асезон аангьы ашәа сыцызҳәоз урҭгьы ҟазацәоуп, урҭгьы профессионалцәоуп, ашәаҳәара аганахьала акәымзаргьы, егьыс нас Аԥсны еицырдыруа ауаа, Аԥсны анҭыҵгьы. Уажәы ахәыҷқәа нас ашәа рыцҳәара иаҳа ицәгьоуп, иаҳа иуадаҩуп, избан акәзар, ахәыҷы уицны асцена уанцәырҵуа, ахәыҷы иумырбароуп, џьара хәыҷык угәы хыҭ-хыҭуазаргьы, избан акәзар, иара ишҟа ииасуеит. Убри аҟнытә, убри аганахьала маҷк иуадаҩын, аха егьыс агәахәара дуӡӡа соуит иахьатәи аконцерт аҟынтәи. Аха зегь реиҳа ари амш аҽны зыгәқәа хыҭ-хыҭуаз апроект иалахәыз ахәыҷқәа ракәын. Урҭ ашәа рыцызҳәоз артистцәа ирҿыԥшны ирылшоз зегь ҟарҵон асценаҿы қәҿиарала ақәгыларазы. Сара салан агруппа Дореми, убри ала Хьыбла сгәалҭан, апроект аҿы ашәа еицаҳәап сылгеит. Сара бзиа избоит ари апроект. Араҟа аҩызцәа аазнасырҳаит. Сара ашәаҳәара бзиа избоит. Апроект ашәа еицаҳҳәап аихшьааларатә қәгыларақәа мҩаԥыслоит мызкы-бжаки рахьтә знык. Ари апроект абзиабаҩцәеи агәалаҟазаара бзиа заурц зҭаху зегьы шәымҩахыҵларц шәылшоит апроект аконцертқәа ахьымҩаԥысло аурыс драматә театр ашҟа.